This is GBPI TV11 Zamboanga, an affiliate station of 5 Plus Manila. El encabezamiento del Maga Noticias. Quarantine pass ta busca na mga biyahero na checkpoint. Más de 200,000 quarantine pass ya man issue el gobierno local. DILG ta manda acorda na mga barrio oficiales para asedi ida trabajo. Meno raw el gente na tiangge publiko na implementacion del quarantine pass. Agrikultur ta saka certification na barangay para el food pass. Este portion taliba con ustedes el Budget Wise. I love Budget Wise. Pasok sa budget. Y ahora, el número uno noticias Odessa Bacano. STL, Dateline Zamboanga. Buenas que de Zamboanga, yo soy Ronnie Lledo y este es el Dateline Zamboanga. El más grande story este día. Maga-quarantine pass na buka el otoridad ng mga biyahero quien tapasa na checkpoint. Takil Soria di Emil Tuban. Puerte el chequeada ng mga quarantine pass con el mga motorista alin na checkpoint na Divisoria ese día. Kada persona tamira con el mga quarantine pass el mga pulis isold down na checkpoint. Pero el mga empleyado tamira sila con el employment certificate y el mga ID del empleyado. Tiene también kanila no hay puede dale mira con el di ila quarantine pass. Ya manda bira el soldado kanila, ya manda volve. Claro también kay menorao ya el mga bihikulo durante el checkpoint en ante aga. Y bien pronto yalan sila tatsekya con estos kay umpila ya lang. Hindi mas tamanda lasukan. Tiene lang siyempre sila thermal scanner para mira con la temperatura del mga motorista. Emil Tuban, Dateline, Zamboanga. Más de 200,000 quarantine pass el yaman issue ya el gobyerno lokal para mga residentes del entero ciudad. Takil Soria di Marife Tamayo. Este día, abril 23, ya queda efectivo el implementación del Quarantine Pass. Pero asegun con el City Administrator Marie Angelique Go, mucho siyempre sila ta recibí magareklamo que hindi todo maga familia el ya recibí Quarantine Pass na cuantos maga barrio por causa que falta el Quarantine Pass. Si Goya habla hasta ayer, miércoles, abril 22, total de 220 mil maga quarantine pass iya, el ya pwede sila distribuir na diferentes maga baryo na syudad. Yaman basa según sila el número del maga familia na 2020 projected populasyon del syudad base na 2015 PSA census. With 2.32% growth rate. So, yung survey naman na ginamit natin, merong basehan, no? Kaya kailangan i-receive talaga. We already released 220,000 pieces as of Wednesday, no? And report is distributed naman. Aquel según magabaryo kaya falta el quarantine pass, pwede lang man request na gobyerno lokal para el aumento quarantine pass. Pero necesita pwede man justify el barrio oficiales si por kaya falta el di ila quarantine pass. A según kun go, posible a falta el quarantine pass por causa kaya tiene problema na distribución del barangay. Y habla si Go, tiene sila ta recibir maga informasyon que tiene maga familia, el ya puede saca sobra quarantine pass. Yaman da acorda si Go na maga barrio oficiales que uno quarantine pass lang el debe dale na un familia. Ang nakuha kasi nating complaints, merong household who got more than one. Doble-doble. Meron din home quarantine pass na walang mga pangalan. So kanino ito napunta? Yun yung gusto nating maayos. Asegun kun Go, ta continua ahora valida el validating team con el manera de distribuir el maga barrio oficiales con el maga quarantine pass na di ila maga residentes. Ta incluye na validating team el City Legal Office, Liga ng mga Barangay, Civil Registrar, Barangay Affairs Office, E EDILG. We are all on board. Vina-validate natin kasi scientific yung ating pag-release ng quarantine passes, home quarantine passes. Según con Go, el quarantine pass letter A holder puede salir para comprar comida, medicina o anda na banco durante el mga día de lunes, miércoles y viernes. El mga quarantine pass B holder puede salir durante el mga día de martes, jueves y sábado. Marifita Mayo, Dateline Zamboanga. Tumag-acorda el OIC City Director del Departamento de Interior y Gobierno Local, Isidro Silio Hijo, con ang mga barrio oficiales para hacer si dila este mga trabajo, especialmente este tiempo del COVID-19 crisis. Según Concilio, mucho trabajo cosa que debe hacer este tiempo el mga barrio oficiales, principiando la distribución del relief goods, escogida del mga beneficiario del SAP, implementación del Enhanced Community Quarantine y el más reciente, el implementación del Quarantine Pass. Y habla Cecilio que está entende él que bien ocupado y cansado ya ahora el este mga barrio oficiales, pero no hay según estos cosas que puede hacer siendo trabajo este día. El razón también según si por qué ya correcida del este pasado barangay election amo para poder servir con el dila mga constituentes. Por eso, este el cosa sila debe hacer ahora que talía sila también na puesto. Di amon mensahe na DILG ng mga barangay officials, sabi kita, bien manada kad ustedes trabajo, bien cansado ya, tiene pa distribution den quarantine pass, aumenta pa mas largo pasensya kay amo sa de ustedes sworn duty pando ya ilihi con ustedes as barangay officials. Menorao el gente na tiangue público na primer día de la implementación del Quarantine Pass. Dakil Soria de Emil Tuban. Menoro el mga gente na tiyanggi publiko este mga tiyempo después se implementa con el usada del quarantine pass este día. Bien menos el mga gente ta anda para manchangga este día, kay por causa el quarantine pass bilang el ta puede anda camina na pueblo. Asigun tali na 30% lang el mga gente tali na tiyangge este día. Kasi with regards to the mga gente, menos kat kita ara. I think mga 30% lang. Meaning, takeda sa ansina sitwasyon por causa LD aton ese mga quarantine pass. Fully implemented ya, so regulated ya ang mga gente tanda na pueblo. Iya queda mahina el negosyo del mga negosyante alina tiyangge. Iya queda también barato el mga presyo kay menos ya el tanda compra. Siyempre, mahina kay siyempre el income dila estaba na gente. El presyo daton medyo abahaw kay siyempre pikura kita vende mas temprano. Apekto kat ang negosyo dila por causa de isikyo, pero we have man consider tamin sila kay tase kita se hindi agablat para abaha dila negosyo. El purpose de este para man survive kita con este COVID-19. So ayudahan kita este. Ta asigura lang tamen kandar Lorena, kay kompleto lang siyempre el mga cosa sila ta vende alina tiyangge para puede darle buen servicio con el mga vivientes. Con el mga doon el pueblo del Zamboanga, el Changue, maskin pakilaya kita tapi kura kami man-provide el daton mga basic needs para na mga kasa. El di mi apelo lang con ustedes, sige lang con el de ustedes mga quarantine pass para cosa dia ustedes pwede abaha kina Changue. Di mio lang tayo on my part, asigurayo que el Changue preparado, dale con ustedes el basic goods and services que debe con ustedes liga at the lowest price. Y habla si Lorena na Domingo no hay man quien ay puede anda man tiyangge kay prohibido para con el mga vivientes sale na casa, por eso ay tiene pa sila tiempo para limpia con el entero public market. Emil Tuban, Dateline Zamboanga. El mga agrikultor na barrio de Lunzuran at saka sertifikasyon na barangay para el nadila aplikasyon del Food Pass allí na City Agriculturist Office. Na mismo Food Pass ta indica ko sa klase de produkto que ta lleva na tiangge el agricultor para vende. Este sila amo el necesita presentar na mga quarantine checkpoints si tapasa. El siguiente na mga noticias. Militarya inaugura quarantine area na Malagutay. Cuantos residentes na Rio Hondo ta esperanza na 5,000 de peso ayuda del DSWD. Mga residentes de Kasanyangan Valle Vista ta reklama acerca na quarantine pass. Oficial del barrio el enfrenta problema si hindi ta responde na ayuda de COVID-19. Tetuan Policia recibe ayuda para dale na mga pobre. Este y otro noticia después de cuantos maga aviso. Budgetwise Ayala, Sangali, and Santa Maria is now open and ready to serve you. Convenient to shop, affordable appliances, grocery items, housewares, school supplies, and more. Spacious parking area. The most convenient place to shop. Shop now and bring your family at BudgetWise Ayala and BudgetWise Sangali. We are serving you better. Soon to open, BudgetWise Talon Talon. BudgetWise, pasok sa budget. May I take your order, sir? Choco butternut, please. Ako, yung butternut. Choco butternut. Butternut? Butternut. Choco butternut. Parehong masarap. Pero magkaiba ang sarap. Parehong Dunkin' Donuts. Choco butternut. Butternut. Values-oriented, well-rounded students. Windsor now senior high ready. Located at the heart of the city. Come and join us now at Windsor. We are socially responsive and globally competitive. Standard education, Windsor is a friendly school. Your key to success. I am proud to be Windsorians. Hooray! They're proud to be Windsorians. Yeah. Now you can be Windsorians. They can now be Windsorians. Visit us now. Windsor International College now accepts senior high and college enrollees located at Tomas Laudio Street fronting RCBC Bank with telephone number 955-5811 or you may call or text at 0917-770-6938. The magic of radio. This is the epicenter of music entertainment, From the northern to the southern tip of the Philippines. giving you the most complete radio experience. Crushing the competition is the country's number one. Number one for new music. The world famous We are Magic 95.5. El Western Mindanao Command ya inaugura el de la quarantine area allí na dentro de este campo na Balagutay, takil storia de Albert Luna. Ya inaguraya ayer el Western Mindanao Command kun el quarantine area di ila kaya doon na un privado kompanya para sirvi como quarantine facility del militar que ta sirvi como frontliners también este tiempo. Este facilidad hecho de palo y maga plastic que puede cabe 15 para 20 maga pasyente. Con este facilidad ya pone adentro del Camp Enrile na Malagutay que tiene grande vacante lote para el secured area asigun. El commander del Western Mindanao Command, Lieutenant General Cirilito Sobihana ya habla que tiene a maga military doctors el quien man duty na facilidad para asegura que buenamente el kondisyon del di ila mga soldado ta imbya sila na field para implementa también con el enhanced community quarantine. During this time of turmoil, we really need to converge all our efforts. We have to fight as one so that we can heal as one. Yun ang kailangan dito. Actually, for us in the Armed Forces of the Philippines, we have our traditional job that is ensuring the safety and security of each and everyone. Na presente tiempo. Tiene sigun maga equipo el Esperanza pone ng facilidad para el ventilation del maga el queda pasyente. Sigun kun sa Bihana, pwede sila man house na quarantine area maga sibilyan sinisisita man. Albert Luna, Dateline Zamboanga. Reclama cuantos de este mga residentes acerca del Proclamación 472 allí na Rio Hondo que no hay kanila dale el card o el form del Social Amelioration Program. Asegun ko na Julie Ahman, mucho kanila no hay dale card o el form del SAP, pero con el otro ya dale. Y habla según el DSWD que house to house sila taanda para dale el form, pero no hay según quién ya anda na dila casa para dale este gane mismo form. Y habla pa si Aman que ta esperanza sila mucho con el 5,000 de pesos ayuda del DSWD, siendo No puede sila ahora buscar la vida por casa na ECQ. Mientras tanto, ya habla la administración del barangay de Rio Hondo, si Liza Baid, no hay sila puede darle form del SAP con todo mga residente del Proclamación 472, siendo ya paltaya el form, pero incluido según Kanda Ahman na waiting list del mga beneficiario quien el puede recibir con el este ayuda en tal caso que el tenemos el segundo batch del programa. Dito sa Proclamation 472, parang nagkakulang ang form namin dito. Kaya ang iba nabigyan, yung iba hindi pa. So, naghanap lang kami ng rason kung ano talaga yung reason bakit hindi nabigyan yung ibang mga tao dito. Waiting list yan sila. Yung lahat po nung dito sa amin na interview, hindi man sila naka-fill up ng form, pero kinuha po yung mga pangalan nila. Sinadmit po yan sa DSWD. Kasi po, yung form po, wala, naubusan kami ng form. Mga residentes de Kasanyangan, Valle Vista, ta reclama acerca el quarantine pass. Aquel historia de Marifita Mayo. Yamanda po el mga residentes del Valle Vista Phase 1 y Phase 2 na Kasanyangan para na Barrio Hall de Rio Hondo en antes aga para lleva di ila reklamo con el Barrio Kapitan de Rio Hondo que no hay kanila dale quarantine pass alya na Kasanyangan. Asegun con el mga reklamante, yaanda sila pidi ayuda ng Kapitan del Rio Hondo, siendo mga residente sila de Rio Hondo antes. Yaginda lang sila na Valle Vista na Kasanyangan, siendo allí kanila ya pone el gobierno después el Zamboanga Siege del año 2013. So ngayon, lahat kayo sir, walang quarantine pass? Wala po. Hindi kayo makakalabas? Hindi po. Yung kaninang umaga, ma'am, lumabas kami, nagdala ng isda, wala kaming quarantine pass, hindi kami pinadaan, ma'am. Kasi Thursday ngayon, Opo. letter A, Opo. Hindi po. Opo. Yan po yung sa amin, ma'am. Warranty pass, wala din. Wala lahat, yun lang, wala. Phase 2. Oh, Block 30, Valle Vista kami. Under ng Barangay Kasanyangan, yun lang po ang problema namin. Paano yun ma'am, kung hindi talaga kayo mabigyan? Na yun nga yung, Lalabas ba kayo? Lalabas pa rin ba kayo para bumili ng pagkain? Or... paano kayo makabili ng pagkain kung walang pera? Asegun con el barrio Capitán de Rio Hondo, Haji Jinul Malik, aunque residentes de Rio Hondo antes este magareclamante, pero hindi ele puede dale con estos quarantine pass por el razón que nakasanyangan niya estos takeda presentamente. Pero pumunta sila dito sa akin, maghingi sila ng tulong, hindi sila makalabas magbili ng pagkain dahil wala silang quarantine pass. Ya habla el City Administrator Marie Angelique Go, el barrio de Kasanyangan ya el obligado dale quarantine pass con este maga reclamante, siendo maga residente siya sila aura del Kasanyangan. Siya falta según el quarantine pass del Kasanyangan, puede el barrio oficiales del Kasanyangan man request na City Administrator's Office aumento quarantine pass, considerando que puede sila explica el razón si por qué falta el dila quarantine pass. Yung current area of residence, yan ang barangay mo sa ngayon. Ya habla el barrio Capitán de Kasanyangan Abdul Aziz que más que quiere ele dale quarantine pass con todo el mga familia na Kasanyangan, pero bien falta el quarantine pass kaya man issue kanila el gobierno lokal. Pero ya pidiya según ele aumento quarantine pass na City Administrator's Office para ver puede dale con el mga familia del Kasanyangan que no hay pa recibir con el quarantine pass. Pero mientras no hay paliega este mga aumento quarantine pass, hindi gayot ay permiti el barangay con este mga residentes del Kasanyangan sin el quarantine pass para sa na di ila magakasa. Yung quarantine pass na binigay sa amin ng city is 2,971. So, ang sitio ng Barangay Kasanyangan is 15 sitio. Imagine mo, ma'am, may Valle Vista Phase 1 to 4. Ang houses dyan is mga 4,000. Andun na yung bamboo house. So, may Padios, so may dump site, may Rojo, may Hanapi Drive. So, paano ko pagkakasyahin ang 2,900 na quarantine pass? So, paano ko yung pagkakasyahin? So, ang ginawa ko, lahat ng sitio, sabi ko sa mga ano ko, sa mga leader ko, bigyan nyo sila. Bigyan nyo ng quarantine pass. Kung sino yung aabutan ng quarantine pass, yun na lang muna. Yung walang quarantine pass, nag-request na kami. Maghintay-hintay na lang muna sila. Mientras tanto, por causa na montón del mga reclamante que mandapo na Barrio Hall de Rio Hondo, no hay más ya también puede observar con el social distancing, este mas que taasiya saway kanila el mga barrio oficiales del Rio Hondo. Marifita Mayo, Dateline Zamboanga. Ya ordena el secretario Eduardo Año con el mga Departamento de Interior y Gobyerno Lokal, Opisina Lokal para man-monitor el mga performance del mga barangay oficiales quien debe na frontera para auxilia con el dila mga residentes que tatormenta este tiempo del ECQ. Según con el DILG 9 que debe hacer el propio usar del Quick Response Funds, siendo el investiga sila este y dale pesado pena con los oficiales del barangay en tal caso que tiene irregularidad. El conducir sila con esta investigación después del problema del COVID na país. El Tetuan Police ya recibí ayuda para darle a mga pobre residentes na dila lugar de responsabilidad. Aquí el Soria de Meltuban. El Police Station 6 na Tetuan niya pwede receive mga relief goods sale con el vivientes na diila area of responsibility. Este para dale ng mga pobre pamilya na diila mga eskuhido lugar. Enante agay man turnover con el 100 pakete de arroz, tiene también mga soft drinks, y mga agua, y mga enlatao. Este para na mga vivientes dato, dahil na pa mga receive, si Chene man niya receive, dahil poorest of the poor kita mag-concentrate para man-distribute. Karindi kita gracias na mga Good Samaritan, yung mga gente aquí vivientes del area de Mio, na tiene buen, bisa ba siya? Tayo darat ka nato naki. So, tapindigat kami gracias kanila. Este ay junta paanay sila para pwede eskuhi ng mga pobre pamilya i ay distribuya sila con este. Emil Tuban, Dateline, Zamboanga. Cada día, lunes hasta sábado, ta presenta con ustedes na radio y televisión el programa del Ciudad de Zamboanga. Este es Dateline Teleradio, 3 horas cada día. Taman junto con ustedes, mga veterano y respetado anunciador y comentarista, que ay guía el discusión del día na mga asunto que tiene ase con el ciudad y el mga vivientes aquí. Este es Dateline Teleradio. Aquí na GBPI TV 11 in a 95.5 Magic FM. Noticias, entrevistas y mga reports junto con el de aton mga compañeros y compañeras afuera. Este es Dateline Teleradio. Queda informado. Sabe el más reciente noticias, el mga suceso que ta ocurrí aquí na aton ciudad y na mga cercano lugar. Todos te aquí na Dateline Teleradio. Kailangan natin mga Pinoy ang mga magsasaka tatlong beses sa isang araw. Kaya naman, suportado ko ang mga magsasakang Pinoy. Binibili at kinakain ko ang produkto nila, lalo na ang bigas. Bukod sa masarap, ligtas pang kainin. Dahil kapag bigas Pinoy, mataas ang kalidad nito. Masarap na, safe pang kainin. Sa ating mga bayaning magsasaka, suportado namin kayo. Sama-sama at tulong-tulong lang! Cuando, cuando, cuando. Junto con Ronnie Nieto. El discusión, Wani Sangada. Todo lunes a las 9 hasta las 10 de la hora. Y miércoles, después del Dateline Zamboanga. Y cada domingo a las 2 del tarde. Cuando, cuando, cuando. Junto con Ronnie Nieto. El programa que te discutí el mga issues del semana. Cuando, cuando, cuando. Junto con Ronnie Lledo. Cuando, cuando, cuando. May I take your order, sir? Choco butternut, please. Ako, yung butternut. Choco butternut. Butternut? Butternut. Choco butternut. Parehong masarap. Pero Magkaiba ang sarap. Parehong Dunkin' Donuts. Choco butternut. Butternut. El arresta el mga pulis del Police Regional Office 9 con el mga violador del Enhanced Community Quarantine aquí en la Región 9 este tiempo. Según con el Deputy Regional Director for Operations, si Coronel John Guiguyon, que tiene sila ta prepara el mga detention facilidades donde él puede poner con el este mga violador del ECQ este tiempo. Na presente situación, bien ocupado el dila mga personajes, bisya, con el mga boundary del entero región y el mga checkpoint operations para mirar si tiene a mga quarantine pass el mga viviente. Un residente de Tetuán el arrestado después que este vende con el mga overpriced alcohol. Dakil historia de Albert Luna. Ya puede arrestar el personajes del Criminal Investigation and Detection Group Regional Special Operations 9 con el un residente del barangay de Tetuan que ta vende bien caro alcohol o overpriced. Del martes el CIDG, DTI, EFDA ya conduce con el operación al barangay de Putik y ya puede arrestar con María Riza Nonong, un 38 años casado residente del Tetuan. Na suposisyon niya pwede saka el 32 galon del mga branded 70% isopropyl alcohol que ta vende ele na mas de 38,000 de pesos, valor de 1,200 pesos el cada galon. Según na report del autoridad que solamente más de 16,000 lang el valor del 32 mga galon alcohol. Na posisyon del sospechao ya pwede saka el 1,200 by bus money. El sospechao esperanzao enfrenta el caso del violación del Republic Act 11469 se llama Bayanihan to Heal as One Act y el Republic Act 7581 o el Price Act. El ahora detenido na celda del CIDG na Campo Batalla. Taas si akorda el PNP kita man monitor syempre sila el social media este klase mga vilasyon. Albert Luna, Dateline Zamboanga. Ya anuncia el National Commission for Muslim Filipinos que oficial ya declara el mga Grand Mufti del entero país que na viernes el principio del tiempo de Ramadán. Según que el mga rezo debe conducir lang na cada cual casa para seguir con el Enhanced Community Quarantine. Conducir según con el este tarawi na mga casa siendo debe evitar el grupada del rezo para evitar el infección del COVID-19. Jungkong kita karga crudo y gasolina ya quema. Aquí el storia de Miltuban. Unjung kung takarga mga gasolina y crudo ya quema alin ang mar del Artilim Boulevard anoche. Mga alas 8 pasada anoche el bombero ya puede recibir llamada sa lina 911 kay el un bangka ya quema ali enfrente del sangguniang panglunsod na Artilim Boulevard. Este jungkong ya sale ali na pantalan na baliwasan seaside y cuando pasalida sila ya tene problema del di ila makina y alia este arde. According kunel witness Coast Guard, chenese cuatro gente. And then initially yan santik sila kunel kosaste no el motor mismo para punsyo na kasi yan out of order ele while talya pa na aplaya. El jungkong na jurisdiction pa del Philippine Coast Guard kay tala pa este na Maria Kema pero ya viola estos el ley kay no hay estos sila conveyance permit sa na Bureau of Fire Protection para pwede karga mga gasolina y crudo. Oh, actually si the Bureau of Fire jurisdiction, chene lang kita sir jurisdiction once man takiya ka naton el boat. Pero while talya pa si ele, adasi pa jurisdiction sa del Coast Guard. Pero na part del Bureau of Fire, pwede kita kanila sir man administrative fine lang. Oo, they are operating without conveyance permit. Kasi usually, sitan transport kita mga flammables, we have to secure conveyance permit from the Bureau of Fire. Ya pwede sabay kay mga pahinante de este jungkong mga pescador y cuando kemaya kaba esto salta na mar para pwede salva con el diila mga cuerpo. Así con el bombero el destrozo de este quema ya alcanza na más o menos de 50,000 de pesos. Emil Tuban, Dateline, Zamboanga. El focal person del Disaster Risk Reduction del Departamento de Interior y Gobierno Local, Región 9, Alvin Rex Lucero, ya habla que tiene ya orden. El secretario del Departamento de Interior y Gobierno Local, Eduardo Año, para el mga lugar que tiene bajo número del COVID para preparar el de-escalation. Debe según tiene plano el mga gobierno local para na recovery y implementar nuevo mga mejoras si en tal caso el manliftia o el alza ya con el ECQ este abril 30. Y ahora la condición del tiempo para esta noche y mañana junto con Albert Luna. Buenas noches, takial de aton kondisyon del tiempo para esta noche hasta mañana. El entero Zamboanga Peninsula posible pa siyempre experiencia el isolated rains and thunderstorms, epekto del localized thunderstorms. Amo es el de aton kondisyon del tiempo para esta noche hasta mañana. Este es Albert Luna Tabla, el tiempo sin descanso, el cambio. May I take your order, sir? Choco butternut, please. Ako, yung butternut. Choco butternut. Butternut? Butternut. Choco butternut. Parehong masarap. Pero magkaiba ang sarap. Parehong Dunkin' Donuts. Choco butternut. Butternut. Tell me cuándo, cuándo, cuándo. Este día notable que bien menorado el número del mga viajero que tapasa na mga checkpoint, donde el mga pulis y el mga soldado tapidi kanila mira el quarantine pass que ta permití sale este día. Lo mismo el identification cards. El autoridad ta pregunta también si cosa hace na pueblo, si por ejemplo tiene cerca farmacia, grosería y tiangue allá y alang este kanila también ta manda anda. Mga gente de Costa Este, si puede hasta na tiangue de Santa Cruz ya lang ta permití si no hay bien importante que hacer para na pueblo. Mientras la situación na pueblo ta está menorado, el gente na mga grosería y tiangue público. Na primer día de esta implementación del Quarantine Pass, notable que el objeto del reglamento para menorar el número de gente na pueblo hinay-hinay que ta puede seguir. Ojalá el continúe este siendo bien importante el movimiento para prevenir el local transmission del coronavirus. El gobierno local ya dale palabra que después el propio validation acerca el palta mga quarantine pass na mga barangay, sila después to man release para darle con el que el mga pamilya que no hay para recibir este mga quarantine pass. Otra vez necesita kita entender por qué el gobierno local hace esta clase de reglamento para solamente regular y controlar con el presencia del mga gente afuera ng mga camino y na centro del pueblo. Del Semana Santa amo el último paciente na ciudad ya tiene positivo resulta del COVID-19. Desde aquel tiempo hasta ahora no hay más sale reportado aumento persona o algún paciente en hospital que positivo na COVID-19 aquí na entero ciudad. Ojalá este buena noticia el continúa y aquellos mga admitido na hospital inalantaka que tiene mga señales y síntomas de COVID-19, él podría completamente quedar bueno y volver a este mga casa. En esta manera, puede kita habla que el tallama flatten the curve on COVID-19 visible aquí en la ciudad de Zamboanga. Mejor para continuar rezar para el coronavirus, el desalejar completamente na diato en ciudad. Este es un poco de comentario para quien cuando, cuando, cuando. Cuándo, cuándo. Para de ustedes, opinión y comentario. Indiana, cuando, cuando, cuando. GBPI TV11 News Department, número 22, Campaner Street, Zamboanga City. O llama al teléfono número 991-2970 o 991-2971. Esa noticia del día para este día 23 de abril 2020. En calor de este damas y caballeros del Dateline Zamboanga, yo soy Ronnie Lledo. Muchas gracias y hasta la siguiente noticia. The magic of radio. This is the epicenter of music entertainment, From the northern to the southern tip of the Philippines. giving you the most complete radio experience. Crushing the competition is the country's number one for new music. The world famous We are Magic 95.5.